Kamu jangan mana-mana dulu. Nih, satu lagi nih. Aduh, Pak Ustadz lagi nih, nggak pakai helm. Pinggir dulu Pak Ustadz. Aduh, Pak Ustadz sama ibu nggak pakai helm lagi. Kalau saya ceramahi Pak Ustadz nih, kayak mana ya? Saya ceramah pakai bahasa Thailand aja ya. Aduh, salah. Maaf, bukan yang ini. อย่าเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งถึงตอนเย็นรอเช้าถึงเช้ารอเย็นไอตอนสุขภาพดีไม่ทำรอป่วยก่อนค่อยทำแล้วพอเวลาเป็นมีชีวิตอยู่ไม่ยอมทำไปรอให้ตายแล้วให้คนอื่นทำให้อันนี้เป็นทฤษฎีที่สวนกับทฤษฎีของหลักการมากเราต้องรับผิดชอบตัวเราทั้งในดุนยาและอา Jadi itu Ustaz, kalau urusan agama mah kita tergantung iman. Tapi kalau di jalan raya kita cari aman. Ya, jangan lupa pakai helm lagi ya. Nah, awak pulang lah leh. Biko pagi lo ceramah bahasa Cina leh. Dah.